Emilio, mira, esta es la conga que ya está armada, ¿ves? Está el cuero cortado, está seco y demás. Si bien tienen que pasar por lo menos unos 10 días hasta que agarre el sonido final, pero es mínimo ese sonido final. La conga se mide tanto como los armónicos que pueda alargar, como los graves y los bajos. Esta conga está hecha con madera de roble, que yo te decía, y tengo la otra, que es la más finita. Siempre viene un par, esta grande y una más chica. Lo vas a ver en esta también, ¿ves? Estas congas, esta es mucho más chica que esa, y así se obtiene el agudo y el grave. Siempre viene un par de agudos y graves. Entonces, mira, esta conga es lo máximo que puedes escuchar en sonido, de calidad. Escucha el sonido. Tiene una potencia terrible. Y esta tiene la misma potencia, mirá. Inclusive tiene la misma afinación, mirá. Tiene los slaps, las galletas bien definidas como aquel. Tiene un excelente bajo. Tiene exactamente el mismo sonido. Es exactamente el mismo sonido. Suena, como te digo, este sonido es lo máximo en calidad, definición y potencia. Y lo replica de igual manera.